Beth be bai swydd nid yn unig yn swydd, ond yn gyfle i helpu plant i ddysgu, tyfu a darganfod y byd tipyn wrth dipyn bob dydd. Dyna'n union beth mae gyrfa mewn gwarchod plant yn ei gynnig. Mae'n rhôl sy'n ffitio o amgylch eich bywyd teuluol gan roi pwrpas a mwynhad i chi. Mae gwarchodwyr plant yn gofalu am plant neu cartref ac yn cynnig cynhesrwydd, anogaeth a gofal parhaus. Mae nhw'n cefnogi plant dan 12 oed ac yn creu lle diogel iddyn nhw chwarae, dysgu a ffynnu ynddo. Mae pob dydd yn teimlo'n ystyrlon a does dim 2 ddiwrnod yr un fath. Mae gwarchodwyr plant hefyd yn cryfhau'r gymuned gyfan trwy gynnig opsiynau gofal plant hyblyg maent yn helpu rieni a gwarcheidwaid lleol i weithio, astudio neu hyfforddi. Oherwydd bod gwarchodwyr plant yn hunan gyflogedig, maen nhw'n rhedeg eu busnesau bach eu hunan. Maen nhw'n dewis y diwrnodau a'r oriau maen nhw'n gweithio, felly mae'r rôl yn ffitio naturiol o gwmpas eu bywyd teuluol a'i trefn arferol. Os ydych chi'n meddwl am roi tro ar hyn, bydd angen i chi gwblhau hyfforddiant a chofrestru gydag arolygaeth Gofalwn.cymru. Mae sefydliadau arbenigol fel Gofalwn.cymru yno i liwio gwarchodwyr plant newydd trwy bob cam, gan ateb cwestiynau a chynnig cefnogaeth ar hyd y ffordd. Os ydych chi'n chwilio am waith hyblyg gwerth chweil sy'n gwneud gwahaniaeth go iawn i blant a theuluoedd, beth am fod yn warchodwr plant? Ewch i wefan Gofalwn.cymru i ddechrau eich taith. Gofalwn.cymru/gwarchodwr-plant.